Audio Jungle. Terima kasih banyak atas kehadiran pada malam hari ini. Karena ini adalah acara prosesi bulanan, bukan penampilan, dan juga terima kasih kepada Bapak, Ibu, serta hadir yang telah memberikan kontribusi pada malam hari ini, sehingga kita bermakna ketika kita datang serta mendapatkan berkah dari Allah Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bapak, Ibu, serta yang kami hormati, malam ini selain kita akan makan, kita juga akan membacakan surah Al-Fatihah. Haji Samsul Husain bin Solihin, almarhumah Hajah Asnur binti M. Saleh, almarhumah Siti Amron binti Haji Agus Mansur, almarhum Gotut bin Dara, almarhumah Siti Bulan binti Muhammad Dara, almarhum Nur Muhammad bin Dodo, almarhum Sandi Hidayat bin Khairul Anwas, almarhum Alifia Manaf bin Abdul Manaf, almarhum Abdul Manaf bin Abdul Manaf, almarhum Haji Latif bin Ma'ruf, almarhumah Maimunah binti Bukhari, almarhumah Sudian binti Wahab, almarhum Haji Bandari bin Zahid, almarhum Abdul Hamid bin Muhammad, almarhumah Masuri binti Kolonel Ali, almarhum Ahmad bin Hasan, almarhumah Rani binti Masjid, almarhum M. Hamsi bin Abdul Hamid, almarhumah Haja Suneti binti Zainal. Berikutnya, almarhum M. Ali bin Usman, almarhum Sugiono bin Harjo Payo, almarhum Sani bin, almarhumah Sani binti Sadian, almarhumah Hajah Masayu Asmani binti Abu Bakar, almarhum Usman bin Jani, almarhum Haji Muhammad Said bin Sadi, almarhum Syahrial bin Bali, almarhum Amin.